Opo, alas 9 na naman. Ngunyan pong Martes, petsa 4 kan Agosto, taon 2026. Kami po giraray minalaom na sa paghamag niyato kan kaaldawon dapat ang mahal na Diyos dapat perming ipigpaenot sa gabos. Programa ng Tingog kan Banwaan. Minalaom na yaon po kamo dyan, nag-antabay, asin sasabayan kami sagkod alas 10:30 nin pagkaudto. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Ano man ang sa indong pinagkakasiributan, kami po minapasalamat lalong-lalo na duman sa nagdiretsong mag-antabay asin masabay sa mo sagkod na matapos ang programa asin sa mga masunod pang programa kan DCGB. Salamat ning dakula po. Maging kamo dyan nasa harong naghanda na kan pangudtuhan, naglalaba, naglilimpia, or mga nasa bihikulo. Sana po igaw maning nag-antabay sa satuya na yaon sa indang mga bihikulos. Imaging yung niyaon sa manlain-lain na oficinas, privados o maging sa gobyerno. Sa mga manlain-lain pong barangay, digdi sa Sentro kan Legazpi, Rawis, diyan sa San Roque, Dinagaan, sa Barangay 24, Rizal, Uyan, diyan bagatabi sa may Binanwahan, sa Gugun. Kumusta man tabi ka mo diyan sa Pawa, diyan sa pamilya ni Manay Madam Yolike. Asin sa indong pag-iriba, mabuhay ka mo dyan. Sa Daraga, marhay na aldaw man tabi. Alkalde Vic Perete. And siyempre, yan po sa mga taga Old Albay District, Ravax maray na aga, Madam Tet Aldana Jacob. Ang Ravax tabi, alas 7 pa sa nanin aga, abierto na sinda, no? Diyan sa main office ninda, main clinic. Diyan sa may Albay Electric Cooperative sa Albay District. Sundo yan alas 6 ning pagkahapon. Tabi ano? Diyan po sa Ravax yan. Mga pabakuna. So nakagat ning ayam, nakamrot ning ayam. Nakagat ni Nikos, nakamrot ning Nikos. Baku yan po. Baga basang-basang ha. Dapat pabakuna tabi ka mo. Anti-rabies. Uso na naman ngunyan. Tranggaso, sipon. Anti-flu ka mo dyan. Anti-Hep B. And iba pag mga bakuna, legitimate po na mga medical practitioners ang yaon dyan nag-inject sa indo. And very professional tabi, mga mabubuot, accommodating mga staff dyan. Good morning tabi sa indo sa Ravax Saba. Salamat Madam Tet Aldana ako basin kay Madam Joy mo kaya kay Madam Joan Monte Castro maray na aga tabi ha. Sa luwas, yaon dyan ang Mega Force Patrol. Kumusta man tabi ang manlain-lain na probinsya digdi sa Bicol. Dyan sa Catanduanes. Sorsogon, Masbate, Sur, Norte. Imaging suna sa luwas po kan Rehiyon 5 na pig-abot kan sa muyang broadcast. Mga nasa online broadcast sa inman na parte kan Kinaban. Maray na agahali po digdi sa Pilipinas. Ang Mega Force yaon dyan, si Chief Jimmy, ang samuyang Chief Reporter si Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar dyan sa First District, nakadestino si Pading Jomar. Morning dyan sa mga taga Tabaco City and manlain-lain na munisipios kang Premier Distrito. Nadadangog kita dyan sa 106.9 WGB FM, ang samuya pong sister station sa FM band Jampo sa Tabaco City. Siyempre, Joshua, Angel, and Karen sa Manibela, Henry Mata. Sa Master Control, ang kapatner kong niyan, June Napolis. Ba naman? Sinasabi ko. The man from Poland, June Napolis. Tabi ano? The best man ni si June Napolis. Mga solar installation, sinasabi ko sa inyo. Pulido, garantisado, sigurado. Installation, garantisado yan. Presyong napaghururunan. Solar lights, sinasabi ko. Sa harong nindo, sagkod frigider, sagkod aircon, bubuhayon an kan solar energy. June Napolis is the name. Apudan sana nindo ako, i-connectar ko kamo kay June.
Yan ang dapat yun. Hanap buhay, di ba? Hanap buhay. Suportaran taan mga nagdidiskarte. Legal na laban. Ano naman na padiit-dit ipag-anunsyar lamang. Bako, Jun, we only live once in this beautiful earth. If there is something you can do every day, do good every day. Do it well and do it good. Diba? News Director Mar, nagwawagayway sa newsroom. Si Ma'am Sia, anyan ba? Kawawa naman yan. Bagari, may mga, makuan bagay ito si Ma'am Sia, may pinagbamati-mati at kasuha po na. Get well soon, Ma'am Sia. Siyempre, Jen Matthew Balyaran and Nicolan Gloriani. Sumada Istorya Lokal, National, International. May tanong ka ba? Ang broadcast na tabi sa internet worldwide. Ang yaon dyan nakapartner ta. Si kumpadreng Al Armario o kaya si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Yung bareta ni Jen Casubago, bareta ni Jen Casubago. Pio Fernandez. Alas 9. Tingog Kanbanwan sa DZGB. Yan, nagwawagayway ngunyan June ang Pilipinas sa bilog na kinaban. Good news tayo. I don't know kung interesante sa tuya mga parantabay sa sports pag-araw kayo ng oras. Tabi, yan, mabuhay mabuhay ang Pilipinas June. Wagayway ngunyan, nag-aalintuto, sabi na nga nasa pedestal sa Ladocan Sports sa paagi ni Alex Iyala. Yan. I don't know, parang tabay. Ang number ko tabi, 0942670195. 0942670195 and 096607301115. Para doon kung medyo hindi kayo nakakasubaybay sa sports, pero day ko po mapugulan na magpuon programa Good Vibes lamang para sa Pilipinas. Enough muna of the negativity this time. Magselebrar kita, isabor niya to ang kapangganahan kang Pilipinas sa paagi ni Alex Ayala sa lawn tennis single duman sa Mubadala Open, pinagibo po mismo sa Estados Unidos de America. WTA, yan, World Tennis Association, Mubadala Open. Champion ang Pilipinas. Alex Iyala, tabi, yan. Pardon kung medyo, ay man yung mga paraantabay tango niya dahil yun nakakasubaybay. Pero ini po, at least mainformaran mo kamo, ang Pilipinas ngunya nasa pedestal kan bilog na kinaban sa Ladocan Sports, yan na tennis. Yugod mo ang dyan matindi ining si Alex Ayala. Nasusubaybayan ko sulaban kanso enot bagang laban tanapostpone ini naposta nagparauran duman sa sa Washington DC sa Estados Unidos de America. So pag initial na laban ninda buda ining si Pegola. Ano na nga so pangaran ni Pegola? So reigning world champion Pegola, yung Mario Joseph. So first set, nako akan kalaban niya si Pigola. Then naglaog na sina sa second set, medyo naglalamang si Alex Iyala Jun. Tabi ngunyan, nagparauran ng todo. Taaga duman, matanga digdi sa tuya ka nagkaaging mga aldaw, kinanselar sulaban, pinospon. Pinaagahan ito tabi Jun. O di pagkaaga, yun na ito, buweltada na sulaban, second set, ginana ni Alex Ayala sa second set. Unan pinakamatindi. Paglaog duman sa third set, June, aram mo kung anong nangyari? Si Russo kalaban. Matindi, June. Dailamang nakapuntos. So kalaban niya ang lawn tennis baga, haloy ang pag-score kaan, June. You will have to win 5, 10, 15 ganito bago ka makasaro. Kaya halawig ang laban. Si Russo kalaban. Siniro sa third set. Talagang binurobombahan ni Alex Iyala. Di iyon na ito. Siya na su kampiyon. Hello tabi bossing. Maray na aga tabi.
Buenos dias, amigos. Buenos dias a todos. Yan. Pinuyat ako, boss. Okay, pinuyat ka pero worth it. Ano tabi, sir? Worth it, ano? Grabe, ang matindi man ni si Jessica. Jessica Peluga, tama ba yon? Pikula. Apegula. Yan. Oh. Pero talagang, ay hindi boss Pio, ang pinataram ko na despite sa mga nangyaring mga political turmoil sa naisang Pilipinas, Opo. may sarong Pilipino o Pinay na talagang ipinubukta kita sa international stage. Yan. Ibang level na yun eh. Ibang level. And Imagine, pirang nasa top 10 kan WTA World Ranking ang pinangarampag niya. ay, totoo ka dyan. Iyon na nga ni answer ko na si isusunod ko duman sa pag-uristoryata. Imaginon mo, pira ang pinabagsak niya, world number 1. Boss Pio, bilib mo ka sa kanya si Naomi Osaka. O si Naomi Osaka. May taram ka si Naomi na talagang tungkol kay Alex na talagang iba na ang kawas ni Alex. Talagang inaako na kan mga nakakalaban niyang nasa higher ranking, talagang iba ang talent ni Alex. Oho, one of a kind. Kumbaga sa boxing, Manny Pacquiao in the making. Kaya, oo, Manny Pacquiao in the making ini. Sa tennis, world tennis. Kumbaga, nakul naman talaga kitang sa boxing, iwa kitang Manny Pacquiao. Sa weightlifting, iwa kitang Hedilin Diaz, bako? Opo. Si Carlos Yulo, Gymnastics, opo. So pole vaulter tapos si EJ. Obiena. Oo, Yan. tapos ini naman si Alex. Alex Iyala. Sa And basketball, dahil nakita niyo maray mangarap sa international state. Ako, unta talagang iba po ang skill set kan basketball sa Europe tapos sa Amerika. opo, that's it. That's one good point again, tabi, sir. Abo ko na magpara-kontra baga di sa Gilas, pero siguro mag-concentrate na lang kita sa ASEAN Games, sa South Asian Games, pero sa FIBA, ako, unta na talagang defensive. Oho, so it's another point na tabi, and back to Iyala kita. You can just imagine, sir, tabi, so pinirdi niya baga world's number 1, world's number 2, world's number 3, and Olympic reigning gold medalist. Tulong Olympian ang pinabagsak niya, boss. Tulong Olympian palan. Tulong Olympian. And at the age of 21, just 21 years old. Oh. Kumbaga, she will go places talaga. She will go places. And narumduman mo, sir, igo ba ganing nambastos ka ito ka Alex Iyala na famosong person na nagari pinasupgan siya na narumduman si Elon Musk ba yun? Parang arong kayo pa. Parang last year yata ikinasungani niya tagari parang tigbabastos yata siya. I don't know. Indatabangi daw kami kamong mga paradangog diyan so may nagsusubaybay and igwaning enthusiasmo sa sports sisay ito so naging kontrobersyal na sa tennis man nga ni dito na parang na-offend din maray si Alex Iyala. Parang pigbabakal siya yata ning kumpirang bilyones of dollars yata ito Day ko nararamdaman. Pero anyway, naman kung so pangaran kayo. Basta araw kayan, may takting na araw kayan, boss. opo. And sangun niyan tabi we are so elated enough. Saburon niya to ini. Pasensya sumaparaan tabay ta. Medyo bako guide sa iba interesante sa sports. Pero this is one good point sa Pilipinas ngunyan tabi gunmuan Alex Iyala. Buda hilingon mo gabos na mga organizers na pinag-ientrahan na torneo ni Alex Iyala nagpapasalamat sa Pilipinas and the Filipino fans because minalangkaw ang sales ninda pag si Alex ang nagkakawat. Yeah. Lalo na sa boss, Nike, mataas ang ka Nike, ang naman ni ka Nike, Yes, company. so Nike apparels and sneakers, Tapos, baga siya, kan Globe and BPI. BPI. Uyugon mo an. So yan tabi,
Sige boss, sige boss. Sige, thank you so much Tabi sir Thank you so much sa kuan. Maray tay gwaning sarong interesante yun sa sport na nagdadangog sa ngunyan. It's good enough Tabi no. Congratulations sa Pilipinas Tabi. Alex Ayala in the making. And ito tama ito saro man na punto Tabi ha. Dahil do narereparo ang kadaklan ngunyan namin na excel sa international scene sa sports na Pilipino or Pilipina singles event. Bako Alex Ayala single, pole vault single, gymnast single, weightlifting single. Dahil na ito baga so kadaklan team event baga lalo na basketball. Mina-excel kita digdi sa kunyan sa mga single events Tabi. Tama man ito sa tuyang listeners, El Viajero, dahil na magpara-konsentrar sa basketball. Gayon ta talagang ang basketball is the game of the giants. Kulang kita sa height. Sabi na nga ni, baga, anong apod kaan, genetically, haraba ba ang height niya to? Nya ang basketball baga, ang kaipuhan mo, ishoot mo ang bola sa ring na almost 10 feet. O pag igwa ka ng height, plus igwa ka pa ng speed, igwa ka pang agility with the right training, Tabi, ma-excel ka talaga sa international competition, lalong-lalo na sa FIBA. Pero sa Asian reigning, kung kita, we are a potent force ang Pilipinas sa basketball because ang ASEAN baga, halos magkapuro parareo ang height. Pero paglangkaw na sa ibang level, ngaya Olimpiada or sa FIBA, talagang sa Europeans pa sana, daog na kita sa height Tabi. Basketball is the game of the giants. So, segue lang yan digdi sa tuyang pagsabor sa ondra na ipinagtaon ni Alex Ayala. So, congratulations, matindi June. Siniro ni Alex Ayala sa third set sa kalaban. Ay, naku, Tabi. And at the age of 21, she will go places. That is Manny Pacquiao kumbaga sa boxing in the making, Tabi. And yun na nga niyan, so mga organizers kan mga torneyong pigiintrahan niya, gulping pasalamat sa Filipino fans, buda kay Alex Ayala because minalangkaw ang sales nila. Sobra. Ang ticket, ara mo sa US baga, gumastos ka dumaning $100, grabe ng panghinayang nindakaan because $100 sa US, gulpi nang mababakal kaan because of their strong and robust economy. Gulpi ang balurkan sa indang kwarta duman. Ang $1, $10, nakulaon ng bagay iyan. May minabayad, may minabakal ng ticket. Pag si Alex Ayala nagkakawat, Filipino or non-Filipino June, di bakal maski ribo-ribo ang presyo kan kada sarong ticket. Now, bako sa na Filipino fans Tabi ang nadadara ni Alex Ayala, international maging bakong Pilipino. Talagang pigusubaybay nining si Alex Ayala. So, yan paano, manlain-lain na torneyoan. Kumbaga, nag-sponsor ngaya sa uni, igo ngaya ning Intertown, Intermunicipality ko ngayon nag-sponsor man sa araw kaning dakulaan na Tennis Association, International Tennis Association, may pakawat. So, saro naman na asosasyon na may pakawat, yaon man dyan international. So mga high ranking na kunya na mga tennis player sa bilog na kinaban, sinda-sinda nagaharampangan sa manlain-lain na torneyo. Kaya baga si Alex na Ayala, bago ining sumubadala sa Washington DC, igo baga siya nang inintrahan, dahil palang nahaloy. Sarong simana pa sa nakalihis na nakaabot man siya sa semifinals. Anong kawat ito so pinag-intra ni Alex Ayala na nakaabot siya sa semifinals? Napagkatapos nga ito, inimbitaran siya ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Malacanang mismo, tinawon ng Ondra. Yan. So mga kalaban niya duman, iyon na naman sunakampang niya sa ining mga grupo na ini manlain-lain na torneo, sinda-sinda mga high ranking na mga kunya na mga tennis player. And with this win, sa pangganang ini ni Alex Ayala, nagpuon siya sa world rank number 140. Sige susakat niya, tapi pabaragsak niya baga bakong mga pipingo-pingong kalaban, bakong mga honky-tonky na mga kalaban, mga ranking, world's number 1, number 2, number 3, gold medalist. Isus Mariosep naman Tabi. Nako, may interview pala tayo, hindi kayo nagsasabi agad. Sorry pa ding Jomar, may interview pala tayo, nakabuelo kita. Nagparahalot lugod si Kupaning Jomar, may ka-interba pating interview kasabay si Mayor Ray. Nako Pading Jomar, sorry. Good morning, go ahead na Tabi. May sound na yan Good morning Pading Pio. Nagkapirang beses na kitang nagbalo mag-interview digdi sa Mayor's office. Ang na-interview bako si Mayor kan mga nakalihis si Kirby, na UNPIO, si
CA mi Ilagan. Ngunyan si Mayor na mismo na timingan ta. Very busy man ang tawong ini. May mga yarapot lang tabi kita piyo kaya iba ining so controversial bagang barangay digdi sa Tabaco ang barangay San Roque kung saan ka nakalis na si Mana pasar nin suspension order, recommendation suspenderon kan sanggunian ang sanggunian panglungsod nagpasar nin suspension order kontra sa apat na konsyal o kagawad kan San Roque dahil sa reklamo man kan kapitan kung sa itong magigiromduman kan mga nakalis na bulan so kapitan man na suspender ni sarong bulan may sarong aldaw ngunyan so apat na kagawad kaya riba so nagreklamo ang Opo. masususpender. Oho. Punto sa iya ito kung ano na itong so komunikasyon na hali sa sanggunian panglungsod kan Tabaco kung na-implement niya na suspension and then kung anong masasabi niya sa nangyayari sa barangay San Roque kan Tabaco City na nagiging sikat na sa naging sikat na online at consign pa. And may mga bisita na naman pala digdi from DILG Manila sa Garuso sarong barangay digdi pa ding piyo na sige man ang klamar nin mga award sa mga national na mga pagpipili kan mga matitibay na barangay. Iguana naman ata and magiging bisita taw ni Mayor ang mga opisyalis kan DILG hali sa Metro Manila. Nasa ibong nalinya si Mayor kauro ng tatabi pa ding piyo. Hello, Mayor Ray. Maray na agad tabi. Good morning po, Sir Pio. Good morning po sa indong programa sa mga parinan nyo. Si Rimo po kay Gomar na yung sa opisina. Maray na po tabi, Sir Pio. Po, thank you so much sa oras tabi, Mayor Ray. Primero po, suspension duman sa apat na barangay kagawad. Yaw na tabi sa imo so papel para pirmahan tabi. Na-receive ko tabi yan, Sir Pio, kang Friday na aga, and then pagkapon po nagpa-release na ang suspension order. Kaya na-receive na po nito kang Friday. Kaya ang effectivity po kayo ito, upon receipt, kan send na pong paka-receive kan sa po pong order. Kaya pong po kang biyernes po, suspendido na po sinda. Dumala po mapoon. So rekomendasyon kasang gulang panlungsod na 1 month and 1 day na suspension po sa apat na kagawad. Ay, opo. So, buot sabihon, ipinag-implement mo, pinag-execute mo po itong rekomendasyon kan sanggunian tabi, Mayor Ray. Ano po? Yes po, Pio. Yes po. Okay, so... And idagdag ko na lang tabi, Sir Pio, na nagulok lang ako na pagkatapos po kayo na ikakaurunong ko na po sinda ng kagawad binalya, yung po si Kapitan na ipareyo ko na mapigkaurun sa duwa na kung pwede ako halawin na, kang piyesta kan, sa Tabaco, kan June 24, nakurong ko naman si kagawad Cheryl Binalya na sabi ko, baka pwede na-enrollin daw. Kinauro na sinda dati kang dati ming DILG officer. Kaya lang, nausay na. Kaya lang, after 2 weeks sabi ko, nabago na naman. Kaya baka, dahil sa pakiurong ta, baka lamang matapos na yung problema ninda na. Dahil na magpara sa social media, magururo na lang po sa barangay kung anong problema. Para, bako nang magayon na nangyari na, makasupog na nga ni. Arab na po na makasupog na sa barangay San Roque, na arab ka na ng mga barangay opisyal. Pero siyempre po, nasa Tabaco sinda, pati po Tabaco nadadamay. Kaya makikuro lang ako sa liwa tabi, Sir Pio. Dinagdag ko na lang po yun para po sa impormasyon ang gabos na mag-ibo po kilak lang si Mayor Ray para po magkaroon ng duwag iraray. Ay, opo. So, after mo po na i-implement so recommendation kan suspension, you will be dwelling duman sa, kumbaga, ma-reconcile na sumag-inibong na grupo tabi. Yes po, Sir Pio. Ayun. Sana po. Makimarites ako, nung pinuunan mananggad ka ng iriwal kan mag-inibong na antabi. Di ko na talawig na Sir Pio eh. Oo. Di ko naman sa pinuunan. Pero It's been so long a time, arog mananggad ka andyan, pero ming igwanin binaralyuhan ng akusasyones, kontra akusasyones, tabi. iya po, kaya lang social media na nagbabanatan sa Sir Pio eh. So, tama man ito na mag-intervenir ka na, siyempre, suspension order, proseso yan eh, and then you will Yes po. intervene na tabi, Mayor. Ano po? Now, Mayor, igoda dyan tabi ini nag-validate sa mga barangay na pwedeng makakuha na naman ng mga award tabi? Yun po, sabi Sir Pio, ini pong barangay Tagas, kan last year po, nakakuha na sinda duman sa galing po, mahal nagpamaranila nga ni sinda, ako man nagpamanila, para sa pagpamalakan ng nila dahil ako nakasabay. Ngayon po, sabi Sir Pio, iba naman sa DILG Manggalarin, ini ang bigla po na LTIA. Ini po ang lupong tagapamayapa incentive awards na taon-taon mo po, bigitaw ini kan DILG.
na kung saan po ang tagas na nanggana po din sa city, uminabot sa probinsya, uminabot po sa region, na kung saan po sa region, duwa po sinta ang City of Naga, as in po ang sa Barangay Mapusanaga, hindi po sa Tabako, hindi po Barangay Tagas, na magkakaiwa po ngang kibalidation, na ang bisita po tabi Sir Pio, inyang focal person kag alternate national lupong tagapamayapa incentive awards na si Maria Patricia Angelica Lubang, focal person po ni kan LTIA. Ngunyan po, ang undersecretary naman for peace and order kan DILG, na yaon nga niya sa Ligaspi, arab ko po, may informasyon kami, tama, may program digdi, mapasiring din po sa Tabako, sa Barangay Tagas, para magkayo national validation. Ini po si Yusek Nestor Sanares, undersecretary po ng peace and order. Mapo po niyo niya, pag-abot po ni Yusek Sanares, mapo na po ang program and then po validation na matapos po siguro mga 2 oras. Kaya sana po gumana po ang ang Barangay Tagas na consign po sa national, 5 po tabi sindapilyo sa bilog na Pilipinas na napili na consign na tatawan ng Kiawad nasa tulo lang. Ayun. Kaya sana po baka lamang swerte yun ang Barangay Tagas. Ini po tabi piyo na na ang purpose po kayo to honor local peace groups that successfully settle community fights without going to court. Oho. Yun po yun. Sana arap na kayo ng sa sulod na taon, arap na kayo ng Barangay San Roque. Yun na. Yun na nga ni sisunod kami. Kaya karoon ko lang tayo sa gabos na baka managit na naman sa kuya sa Barangay Official ka San Roque. Pero sabi ko lang sana. Sabi ko siguro marautan mag-isip na sana Barangay San Roque naman lang kita next year. sana mapayapa na. Sana mapayapa na po tabi. Dahil po, papasalamat ako. Pigo kong masingani po tabi Sir Pio. Argan, mabalidate pala ang Barangay Tagas. Pigo kong congratulate ko na po sinda. Dako lang ako na bagay ini sa bilog ng Pilipinas. Kasabay sinda sa 5 na pigbabalidate for national award. Di ba po, Sir Pio? Opo. The mere fact, nayaw na sinda dyan sa pinagpipilian, kuwan na iyan. The mere fact, nayaw na sinda dyan sa top 5 is already accomplishment. Pero dapat ganahon kan San Roque at kan Barangay Tagastabi. Ano po? Yeah po, siyempre po, siyempre. Yan ang ubito. Opo. Yan po ang ubito tabi, Sir Pio. Opo. Now, tabi, Mayor, with your indulgence, medyo nagkumpaga na so halawig na baga so pagkatapos mo kan State of the City address baga tabi. Igwa lang kung ihapo tabi, Mayor Ray, duman sa pagtao mo kan State of the City address, yaw na so mga accomplishments. Now, yaw na dyan in place na na-achieve na so mga accomplishments. Ano ang sa imong pinaghiling na parang dakulaon pang challenge na kaipuhan tang pagtarabangan tanganing ma-overcome ito kan siyudad kan Tabako and comes next na ulat mo sa bayan may pipresentar ta na uni na overcome ta ining obstacle na ini napighampang kan Tabako City tabi Mayor Ray. Go ahead po tabi. Number 1 tabi di Sir Pio, pigay ko pa ini pong merkado. Lalo na ining night market, medyo talaga may problema pa kami. Pigako ko man po yan na dahil nga dito sa night market nagkakigwa mang issue and duman po sa merkado para tindang sila, para tindang makarne na concern po mag-meeting kami kan last Sunday nagkaiwa kami meeting nang bigagad kan mga parasira sa mga parakari sa mga gabos na mga paratinda sa merkado na kung pwede nga mag-isip kita kiparkingan. Totoo talaga tabi Sir Pio na nadidipisi lang kami digdi dahil po siguro yun sa order mabakan DILG na linis kalsada na bawal ang mag-park sa gilid kan Tilampo. Kaya talaga po sa totoo lang, ang parking nilidis, tapat lang kang mall. Oho. Na dapat PPO, ang sarong merkado dapat talaga igwa kitalagan tuwar. Sarong merkado, sarong saudan, kundi po kimaray na mga parking. Kaya po sarong po yan sa pig-isip po kung paano tabi matawan na ng solusyon. Na kung saan, pwede man kata kami mag-parking sa gilid ka ng kantilan. Kung masaod ka lang, kaya lang sabi tangani na bawal po as base po sa memorandum order kan DILG. Bawal po talaga. Kaya sarap po yung tabi, Sir Pio. Sapot mo po na pigitawan ng tangon niyang ki-atensyon na kung pwede po masolusyon po sa muya po mga pagliriba, hindi po sa lokal na gobyerno kasulad ng Tabako. Opo, so we hope na makuha. So
tamang solusyon yan and comes next State of the City address mo, igwa ng major development tabi. Now, salado po kang kunyan kan infrastructure Mayor Ray, ano ang sa imong nahiling dyan na dakulao na gusto mong kumbaga puuna na bilang sa imong accomplishment man dyan tabi sa tabako? Manungod po sa infrastruktura tabi sa nagpun pa lang po kami, saro pa lang po na cluster project ang samuyan na implement. Siguro aram tama po kanagaging taon na nagka-problema po kita sa implementasyon dahil po sa pagpresyo sa pricing kan mga materyales. And ngayon na ito, ma-implement ako na kita, uminabot naman sa crisis sa Middle East. Kaya na-pending naman. Dakol po kami tabi sa LPO na project din na dapat implement. Number one po, tabi sa mga solar lights. Kan mga barangay na dakulo po sinapigahagan. Na iba po kami ganyan, nagkapira po barangay ang tawanan miki atensyon. Manungod pa solar lights na konsep, pagkabangya, ranta, na maditlom talaga sa mga barangay na ini. Dakol po ng mga barangay ini, siguro mga 15 barangay sa natatawanan ta. Isolusyon po sa solar lights pag sa mga barangay nila. And then po, naman po may mga repair kita, na dakol kitang repair ng mga tinampo na maski po sa slide ko kita. And then po sa school building, iba man po kitang project na pinawalan ki-budget, 4 na classroom, 2 schoolan ini sa Buang Integrated School, and then po sa Salvacion. Napansin po nag-upo naman kami ngayon. And sa pa po, so bigla na-approve naman na sa room building, nalalaganan mi po kay ambulansya, simbo fire truck. Duman po sa barangay San Antonio, kung igwa naman kitang budget, igwa naman po kami kidaga na pwedeng laganan na konsepto kahagadan man ng mga barangay, upland barangay na baka lamang pwede na istasyonan man sinda kisarong fire truck, and then po sa rong ambulansya na dahil naman po pigagad may mga aksidente o may mga biglaan na mga pangyayari na kaipuan po ang asistensya kaysa tuya pong bumbero kasi po ang ambulansya. Yan po ang mga plano na nakalatag na po tabi ni Sir Pio. Programo na lang, for implementation na lang po tabi ni. That's good, that's good. Mayor, kulibat ko palang tabi, ito bagang so nagkaperang classrooms dyan na may findings yata yung Bureau of Fire na unfit for occupancy, ito may mga cracks. Anong development tabi ka ito? Sa Tabaco National High School po ito, Sir Pio. Okay na po ito. Nagpa-meeting baga nga tulos ako sa First District Engineering Office, sa mga sa engineering meeting sa building official, na kasi po binisita na po ito for final inspection kan DPWH. Ngunyan po tinawala na po Sir Pio clearance. Nahiling ko na po sa surat kang building official na through recommendation po kang First District Engineering Office na pwede na po na magamit Sir Pio. Okay na po ito, napadala na po yung surat. So, principal, si Ma'am Bing Estrella, sa tuya pong building official, halit man po sa rekomendasyon kan DPWH, structural engineer. Iyon. Igamit na po nga Sir Pio. So at least igwa ng peace of mind duman ang mga estudyante safe na sinda duman and the Yes, faculties as well tabi saro na lang tabi Mayor before I let you go, salado ka na salud sa City Health niya to dyan, and ikadua may na-informaran ako na yung mga bakanteng posisyon ata dyan sa laog na mga plantilyado na dapat mailaog na ma-promote naman sa mga kapable na dapat man mailaog. Parang pigpapakusog nindo ang structure sa laog mismo kan local government kan Tabaco. And so sa health tabi, kumusta man po tabi? Dakol po na programa dito, tapos pa lang pa kami kan local health board na konsepo, imbitado ta so taga DOH na si Ma'am Tricia Barroso. Nakol po kami na pagmitingan during kang local health board tabi na yan, Sir Pio. And manugod pa nga sa struktura kan di pa sa muya sa City Health Office na gamos man po sinda, pigagadan ko na rekomendasyon. Bako ko lang po, isabay ko na naman sa panluwa mga po, tumanong self na may programa po kita na pinagururunta na sa gubos ng mga padoktos. And manugod naman po sa stopping pattern, tama po tabi Sir Pio, kita ba mo niya na third class city, na konsepto dapat ang sa tuya pong struktura ng stopping pattern ng empleyado dapat nakalatag man naman sa third class city na nakaigwa na po kami tabi Sir Pio na promotion mga 40 ang nagawa na kami first batch 40 na empleyado na sa muya po na promote ingon niyan po igwa na naman kaming pinosting nagkumpleto na po deliberate na lang po kami mga 60 man po yung empleyado na pwede mong i-deliberate. And then posting na naman kami, palibaw kayong posting, siguro mga 20 empleyado tabi ni Pio. Para, sabi tanga ni, malaganan ki mga permanent. Dahil ano na yun, mga created and
budgeted na mga posisyon na dapat pa para sa kuya, lagi lang dapat kita talaga mga permanente para makapagtrabaho ng mga maray. Sabi Sir Pio. Yun, okay. Sige tabi, Mayor Ray, we've consumed much of your time. Kung ikaw kang gustong ipaabot sa mga taga-tabako, madangog tabi kami. Go ahead po. Okay. At sa salamat tabi Sir Pio, no? At sa kuya Masana tabi na obyeto Sir Pio sa mga taga-tabako na makatoki maray na serbisyo. Yan lang po, dahil nakitang dapol na ano dyan na para sa kuya, ang sa tuyang pong trabaho na dapat nakapokus sa gabos ng mga gabos ng mga sektor kan sa tuyang sa syudad na makatoki maray na serbisyo. Sa salamat po, Sir Pio. May impormasyon pa po si Yusik sa Sanares. Nasa Bakakay nila po. Kaya salamat po, Giranay. Po, sige po, sige. Thank you so much. Sige po. Okay, Pading Pio. Hello? Sige, Hello, Pade. go ahead, Pade. Go ahead. Nabanggit ka sa bago ni Mayor so solar. Pag una, solar na sa so legislative building. Maroy nga, nitat. Mayor, ba kung nag-issue ka ng cheque, pabakal? Emergency purchase iyon eh. Emergency purchase Ayun ito. na, ma-purchase na emergency purchase ki ni transformer. Takong dahil, ma-solar na sana si Vice. Masumba na naman si Vice Naglinda. Ayun. So, ayan ba rin, Pio? Hindi naman, pack up na si Mayor ta, matapat na naman sa bisita. Iyo. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Oras niya to Pilipinas. Taod-taod man tabi balik na sa kunyan sa national scene. Trabaho na. Grinding na tabi ang trabaho na. Ang sa tuyang very own Secretary Joey Salceda, taod-taod istoreta po iyan tabi. Oto na, trabaho na, Malacanang and pakipag-ulay sa mga sekretaryo gabos-gabos. When we return sa programa, oras alas 9:40. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung may chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, Nung may chop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung may chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung may chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis. Abot kaya ang presyo. Nung may chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel,
Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DZGB On the Spot Report. Sunod-sunod kitang istorya. Padingal, Karen and Angel. Inutunta si Padingal, Armario Padingal. What's happening na tabi? Good morning. Salamat, Paday. Good morning. Full support. Sanggunian panglonsod kan Legazpi sa mga aktibidades kanibalong festival. Iyan ang siniguro ni Vice Mayor Luis Gutierrez sa mga agam-agam kaniba na tibaad may konsyal na day naman magsabay siring sa parada. Experiensya kan sarong Bicol na may sarong konsyal si City Councilor Vince Baltasar na nagsabay bako man sa delegado kan Legazpi kundi sa delegado kan Albay. Yan. Ayaw duman sina Governor Noel Rosal and mga board members. May baga tabi, medyo makakuan man agad ito. Kagaring water under the bridge na ni. Tapos na, sige. Anyway, agam-agam kaya kaniba, natibaad may day naman magkooperar na konsyal, lalo pag-abot sa parada o street presentation. Ngunyan nga sa mga pigigibong press conference o media presentation kan mutya, day man nahiling na presensya kan ibang konsyal, lalo sa minority. So, timbag ni Vice Mayor Luis Gutierrez sa yung kaputan na full support daw ang kooperasyon kan mga membros kan sanggunian panglungsod sa Ibalong Festival. Dahil sa naman magpaal sa taka nakagibagan, nagpaal sa itong suko niya na pinagbas na naman so anito nakapig-aral sa baga pasiring sa so gari balsa balsa na sumina kay si Mayor tapos si si Congressman Attorney Pido tapos si ibang konsyal dahil na magpaal sa tapan maski ay nako sige volunteer man da itong nagparasan ay nako volunteer man na gusto magpasan iyo na nga bayaan. Anyway, ligon ka. Iyo, asigurasyon ka na Vice Alcalde na full support daw ang sanggunian panglungsod members sa Ibalong Festival. Roger. Yan, informasyon pa sa lawas. Alar Mario, DCGB. Salamat, kumpadre Al. Diretso kita kan istorya. Si Karen Nicole Alan nasa linya man. Karen, good morning. Go ahead, Karen. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. 124 na mga medical team ang ipinag-augment ng City Government kan Legazpi. Kanganing maging sufficiente lamang ang pag-agap sa mga emerhensya pwedeng bumurutwa sa opening parade as in street dance parade kan nga Ibalong Festival ni minataon. Iyan Sir Tio na informasyon ni Mr. Darlito Perez bilang chairman kan Ibalong opening parade kung sa halos 120 na mga medical team, maghahalo palan ang sertiyo sa emergency and quick response team kan syudad, mga taga City Health Office, Provincial Health Office, kabali na palan ang mga men in uniform na naghahanda na para sa nasabing aktibidad. Kung mamamalisan bagatabi sertiyo, duminakol
sa mga response team kan city government sa ibalong niya na taon. Huli tanagin leksyon kan mga nakaaging taon sa gulping pagkadiris Mayo sa kapagalan kan mga estudyante at partisipantes sa dehydration, may mga kinarapos kinangos. Kaya sinabi ni Sir Darlito na daiman maiwasan ang mga siring kayo pangyayari, halagad at least day magkukulang ang syudad sa mga emergency facilities asin tawo na ma-responder sa mga siring na sitwasyon. Roger. Yan ang report, Kanan Ala, News. Thank you so much, Karen, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, si Angel na mustasa. Angel, good morning, Angel. Go ahead, man. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paantabay sa mga dugang tapang bareta. Tikom muna ang ngimot, asin no comment muna ang Albay Electric Cooperative o Incorporated o Aleco, manungod sa hururon na Sir Pio, pag-abot sa paghalingaya kan mga babayadan na sa system laws, lalo na kan mga konsumidores matapos ining ipahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nakalihis ng State of the Nation Address o SONA. Ini Sir Pio ang kasimbagan sa tuya ni Aleco spokesperson Ange Galero kan hagadan ta ini reaksyon na manungod digdi. Alagad ipinluwanag ni Galero na sindabi lang kooperatiba na susunod sa nasalig na existido kasabay man ang nag-aalat kan abiso hali sa national level na iyuman ana ipapotob sa probinsya pagin sa ibang parte ka na kooperatiba kan sa tuyang nasyon. Nangugundo tabi Sir Pio ang paliwanag ni Ma'am Ange Galero. Well, ang mga electric cooperatives, of course, nagsusunod kita sa batas. Nagsusunod kita sa mga lalaan sa tuyo or tiglalatag sa tuyo. Should I say na mga regulasyones kung sa tuyo ang governmental agencies, mga regulatory bodies. Of course, we'll have to wait first sa magiging lakdang sa national level kung ano ang magiging advisory kayo ni or ipapautob sa mga electric cooperatives. Of course, kung may paluwas na tawag dyan, particular rules and regulations and so on and so forth, ito po ang ipa-implement. Not only kang Aleco but the other electric cooperatives po sa Pilipinas. Kaso man po, Sir Pio, may ipalawas ng orden, bukas man siya sa pagpa-interview, kasabi da Sir Pio, ang 2 battle. Sige. Yan, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon, halit sa luwas, hatol sa tuyo na PYZ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, Ainzal Mustaza, DCH News. Salamat, Tabi Angel. Hali dyan sa luwas, tamang-tama na unambitan yan na report, sa report ni Angel, ang manangod sa Albay Electric Cooperative, si Secretary Joey Sarte Salceda Tabe, on the local scene, may input man kaya na he will be working out to the best of his ability, ngunyan na sekretaryo na siya Tabe, nasa kabinete na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. On a local scene, ang Aleco baga paano is financially almost depleted. Pag sinabi tang depleted, medyo ang finances kulang or talagang bako sufficiente na masimbagan so pangangaipo kan Albay Electric Cooperative sa lado kan finances. Saro sa medyo problema dyan, ining so pagkakautang baga na nagkapira na bagang bilyones de pesos. So mga na-accumulate na mga utang sa mga power suppliers and iba pang mga napagkautangan. Ang inisyal na pahayag ni Secretary Joey Salceda and maging siya kaitupakan na sa lado pa kan Kongreso and diaon siya sa gobernador pa kaito is itong second donation kukumbinsiro niya itong mga pigkakautangan kan Albay Electric Cooperative na kung mapopwede mapatawad kumbaga kung daing man mapatawad mabawas-bawasan ng dakulaon na porsyon subabayadan kan Albay Electric Cooperative, it being the fact na talagang daikaya kan Aleco, it cannot be denied na financially incapable as of now an Albay Electric Cooperative. Iyan ang saro sa mga ipiglalaban. Sabi nga ni Congressman Joey kan bago baga mag-SONA, nag-attender siya kan SONA, cabinet secretary, cabinet member na siya saro ngay sa paglalaban ko ining condonation kan utang kan Aleco if mapopwede.
using kaya may ini man na impluwensya as in otoridad na yaon sa sayangon yan as one of the members of the cabinet bilang presidential legislative liaison officer kan Malacanang. Opisina mismo kan presidente ang nakakakapot sa iya tabi. Yan saro yan so on the local scene. Manlain-lain baga tabi si Congressman Kaloy Lorian sabi niya pabilohon. Pinagtabangan na baga kan national government sa paagi kon espersos kay nara Congressman Salde and now Congressman Pido Garbin Jr. na matabagan kan gobyerno nasyonal capital infusion 1 billion more or less ang itinaong capital man sa Aleco nagagamiton sa rehabilitasyon technically. Dayon na nga ni ang pinagtatapos itong Surigao Substation and Daraga Kulyat Substation. Yan. Patapos na yan, August gayon siguro maging operational na iyan. Mariresolveran na so dakulaon na porsyon kan pagparaburo brownout, pagparakimat-kimat buda low voltage sa mga lugar na sakop kan Ligao substation lalo na ang Pulangi, Ligao, Ginubatan area. Digi naman sa Daraga, so mga lugar man nasakop kan substation ayan na pig-rehabilitar gamit so initial na parte kan 1.2 billion na 400 million para sa substation technical. Sabi ni Kong Kaloy, tama, ayan sa Congressman Pido, pabiluhon mo na. Tatinabangan na kan gobyerno, di pabiluhon. Dahil nang una pagparasalmugon. Takong papalaugan yaning private sector, gini sa kita. So gobyerno, gugulangan kang private sector. Nag-capital infusion sa gobyerno, na daing ano pa man na babayadan sa Aleco, and then mangingindabang so private na mapadalagan kang kunyan, kan Aleco, dahil mapupwede. Kwarta kan tao ang ibinugtak dyan through the national government. Tapos maralaog mo yan sa mga private, mga papalaogon ta sa mga private, dahil man nagangayon. Iyo man ang tindog man ni Congressman Kaloy, and so man, iyo man ang tindog man nara Congressman Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Now, salado naman ni Congressman Joey, ni Secretary Joey, on the financial aspect, he will be working out sa condonation kayan. And in fact, nakulaon sabitan na nga ba, kan nakaging mga broadcast niya to, kan ipinagnumbrar ini as in pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang nombramiento bilang saro sa miyembro kan gabinete, halangkaw na opisyal iyan yugun mo ang Presidential Legislative Liaison Officer ka, you are in direct contact oral daw sa Presidente. Ngunyan baga, back on the grind na po si si Secretary Joey. Yaon na sa Malacanang, nag-meeting na with Executive Secretary Ralph Recto, the right-hand man kan Presidente, na pinagkukunya na tabi. Pinagpa-prioritize na pagkatapos kan SONA, auto na, pinagpa-prioritize na sa mga dapat ng patauan ng atensyon duman sa Kongreso, both Senate and itong sa Congress, House of Representatives, sa mga priority measures kan administrasyon na iyuan lalakawon mo niya ni Secretary Joey diyan sa Kongreso. Mga legislasyon na masimbag o kung daiman mapuunang magsolusyon kan mga problema kan manlain-lain na aspeto po kan dalagan kan gobyerno kan Republika kan Pilipinas. O nagmeriting na sindaduman kasabay si Assistant Secretary Christian D. Yan, yaon na sa Malacanang mismo ang opisina ni Congressman Joey and ang opisina diyan sa Congress tabi and yung Finance Assistant Secretary nakamiting man ni ni Secretary Joey, Finance Secretary, tan sabi ni Secretary Joey na Salceda, kaipuhan ma-aligning marhay yung presidential prerogatives may kinaaraban sa ekonomiya, finances sa iba pa. Iyan ang workings ko yan kan sekretaryo. So iyon natabian back on the grind na and igwaning local aspect na pinagtatrabaho si Secretary Salceda ining manungod sa condonation kan utang kan Albay Electric Cooperative, and at the same time balik na po sa function grinding on the national level si Secretary Salceda. Yaon na sa Malacanang kaso nagkapirang alaw pagkatapos kan SONA uto na. Trabaho na, todo trabaho na, kamiting na sa Executive Secretary Ralph Recto, so sa Finance Department and iba pag mga cabinet cluster, secretaries, yan ta kaipuhan i-aligning marhay sa natatada pang 2 taon more or less kan administrasyon na ini with the stewardship man ni Secretary Salceda
bilang Presidential Legislative Liaison Officer tabi. Sige, si Tata Jun out, ang sa tuyo ng kapartner mo niyan, ang sa mo yung Chief Tech na police out, Tanay in. We will be right back po sa programa. Nakautang na kita nagkaperang minuto diyan sa newsroom. Mabareta man muna si Jen, pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 11 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigpadagos kang Senate Impeachment Court sa ika-12 aldaw kang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang pagtukar sa Article 1 na may connection sa pigasabing sala na paggastos kang confidential funds. Sa pagdangog niya na Martes, pinagigibo na ang direct examination kang prosecution sa witness na si dating Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office State Auditor Roderick Wamil. Yan ang baret akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marinaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking
Cooking and Eating Contest, Kipya Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Humilyar with Dominic Roque. Kipya Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Humilyar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorem Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2026. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is a generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14,
Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. Second Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. Second Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, Second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Dire-diretso kita kan mga istorya pasin kang programa. Nasa linya si Joshua. Pag may report, tulos ng ilaog. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag nga tong bareta, mantang nagahaloy, pignangalasan kung saan daw baya nagkukuah. Ning kusog din buot ang nagkakaperang individual na magparapabakal, Sir Pio, ning illegal na droga. Reparo kaya, Sir Pio, na talagang doble kayod man ngunyan ang puwersakan mga kapulisan sa pagkondusir nin mga buy-bust operation sa saindang kanya-kanyang mga nasasakupan. Ehemplo, digdi sa Daraga Albay, hapon kasodma, may huminabol pa na nagpabakal ng illegal na droga, si alias Indoy, sarong residente kan Barangay Buknot, dyan sa Legazpi City. Duminayo pa Sir Pio sa Puro 4 kan Barangay Tagas para duman ipabakal ang bitbit niyang aligadong sabo. Alagad ang problema, ang napabakalan po Sir Bayer kan kapulisan, kung sa'y nakuha sa iya ang saro pidasong heat-filled plastic sachet, may laog suspitsadong sabo, tagtukal nin by bust manning 1,000 pesos. Apura kaya itong ipinabakal niya, kan magkondusir Sir Pio nin body search, digdi pa na-recover sa iya, ang anom na pidaso pa, nin plastic sachet, may laog pinagtutubunan pang sabo. Medyo magabat-gabat naman pati ni Sir Pio, nasa poko mas o menos 30 gramos, at kakantidad, 204,000 pesos. Halos kuha na, halos 1/4 na kang kunyan, sarong milyon. Roger po na. Apura Sir Pio sa sabo, may bit-bit pang sarong caliber 38 na revolver, may kargang 5 bala. Yan ang sinasabi. Talagang duplicate Sir Pio ang mga kapulisan ngunyan. Sa naging pakipagurong man kan DCGB News, kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag kan Daraga PNP, kanakaaging bulan kan Hulyo, 4 na buy-bust operation Sir Pio ang saindang naikondusir. As in, nasa sobra 500,000 pesos ng pagtutubunan illegal na droga, ang saindang nakumpiskar. Kaya reparo ba ngunyan Sir Pio, sa maniba-ibang munisipyo as in syudad, wala too ang mga buy-bust operation. Ibig sabihin, dakol talaga ang namomonitor na nagpapalakop, nagpapabakal ng illegal na droga. Dakol ang kwestiyon, sa'y nabaya ngunyan, nagkukuha, pinkusog kibuot, bako araw kan mga uminaging taon. Yan Sir Pio, ang dagdag na storya, Josh Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Duman sa kaputan Chief Tech Ramir kung saan nagkukuaning kusog ning buot ining mga nagsisindikato sa droga. Nagkukuasin ng kusog ning buot sa ICC. Ibaga, ina ba sabi para taram taga ito? Nagkukuaning kusog ning buot ang mga nasa sindikatong droga initabi sa International Criminal Court. Nata ilinganin do.
Mabalik naman kita sa pigpara istoreta. Garo na kita rin di sirang plaka na nga ni kita bagatabi, no? Dakol ang dagit managad ki Presidente Duterte because of the style, kan sa iyang governance, pigmumuda pati ang mahal na Diyos, kung ano. Pero one thing more na medyo, yun na nga niyan, nakakakuan maning atensyon, ining, so droga. Habit ba kay to Chief Tekramir, tandaan nindo, pag natangkas na si Duterte sa pagka-presidente, tatapos ng turno. And pag napresuan sa International Criminal sa Netherlands, mabawi ang droga. Yun na bagang nangyayari ngunyan tabi. Taang kusog ni buot kan mga sindikatong ini, ito na nga ni so ICC nata presidente na nga ni kan Republika kan Pilipinas an tuminumang sa sindikato kan droga, gadan kung gadan, sisay ang nakulong. Bako man baga su sindikato kan droga, ang nakulong lugod, su presidente, iyong yan lugod, ang titigbako na sa naduman, sa kulungan. Bako. Sisay pang ordinaryong polis ang mapahit ngunyan kan sa droga. Aber daw, ireklamo ka, ay sisi ang luwas mo. Kaya yan, buwelo na bagatabi. Wala na. Dai na yan, itaga nindo sa gapo. Dai na yan tabi mawawara. The most powerful man ako na baga sa Pilipinas ang naglaban, presidente na. At his disposal, ang Puwersas Armadas, ang police, and all law enforcement agencies, and all the powers and influence kan gobyerno, yao na kay Duterte ka ito. Pero dahil bagang nangyari, may nagkagaradan man na mga darakulang drug lords. Ngunyan nakabalik, hain susaro si Kerwin Espinosa, no? O yun na ba? Ay, nakutabi The most powerful man na ito sa Pilipinas, presidente na. Ano nangyari? Nakulong palugod baga. Kaya ngunyan wala na. Di na, nako. Sa totoo lang tabi, we may hate him because of his style of governance and because of his sabi na nga ni ugali sarili yun. Pero paano kita kayan tabi? Hello, good morning tabi. Good morning po, Pio. Opo. Opo, talaga, nakakapagtaka po talaga kung saan nanggagaling ang droga na po yan. Grabe na talaga po ngayon na di. Ay, nako. Ang tanong, kailan ba masusupil po? Iyan man ang hapota. Ang isa pang tanong, bakit saan kinukuha ang droga na yan? Hindi man ang hapota. Tapos yung bagang pati mga estudyante nadadamay kasi na bumibili na to. Ang ano dito, ang nahuli pa pati yung mga mga maliliit na taong nakukuha. Pero ang pinakamataas, hindi nahuli. Dapat ang makuha dyan, yung pinakamataas. Yan. Thank you po. Thank you so much. Yung baga, may nahuli ng pinakamataas. So, presidente, yung lugod sa nakulong. And bako nabasang-basang yan. Ang nagbawagas dyan na droga, tabi. Sakali, bako nang basang-basang. Ang kantidad, halos kabagang milyon, 1/4 of a million, sarong milyon. Yun na bagang kalakaran mo yan. Nako, sarong habol na report pa, kumpadreng Jimmy, Chief Jim Padi. Good morning, tabi. Go ahead. Yes, salamat tabi, Padi. Unyan masira mo na barita, 41 punong barangay digdi sa Ginobatan, Tulusanaan, Librido, na sindikato sa Malacanang. Kinantina sa Malacanang. Sa Malacanang. What happened? An istorya tabi Padi, nagkabirigla sa mga barangay captains digdi sa Ginobatan sa pamamayo ni ABC Federation President Ando Namya. Dahilan tamay good news. Ali kay Executive Secretary Ralph Recto nagsasabi na magduruman ngaya kamo sa Malacanang, anapon magduman kay Executive Secretary Ralph Recto, magbaralo na ngaya kamo ki Program of Works, resolution, proposal, letter of intent,
tamay tig 5 million ngaya kamo. Naku! Na proyekto. Hali duman kay Executive Secretary o hali sa Malacanang mismo. Naku! So digdi pa sana, igwa na ni nag-briefing tabi pa de sa mga barangay captains and puraber nga magharali, magsurulog nga kamo ki t-shirt na badong pula. Oho. Tayo ngayon an identity na aram mo na nasa administrasyon. Oho. Pag-abot dapat nag-arkila ki bus, nagbiriyahin na pasiring sa Malacanang. Pasiring sa Palasyo, Losog Palasyo. Duman mo na sinda sa Max Restaurant na. Max's Restaurant. Karaon sa mo gate na. kan Malacanang. Kataning sa Malacanang. Hali digdi, pre-planned na, organized na tabi pa de. Si Ramsa na. Pag-abot, hali dig, pero gasto kan mga kapitan. Sinasabi ko. So arkila, pagkatapos nagbarakal kibadong pula, gabos nagpakapula. Pag-abot pa sa di malas, pag-abot pa sa naga, uminoran makusugon. Wow! Luho suatop kan bas. Nalo sa tukang bas. Nagkadurumog sa kapitan. Sobrang kusog kanura nalo sa tukang bas. Di ba ya isa nang iya diretso sa Laban. Biyahe. Nagabot 7:40. Duman sa may gate kan Malacanang. Tarkilado nga ni sa bus. Di na nagpagabot duman. Duman nga kamo sa second floor kan restaurant. Sa Max's. Sa Max's. Pamarahaw mo na nga pagkatapos taduman an sindikato mangyayari. Sigura na lugod. Pag-abot duman, may brief, maalat nga kita kan briefing. Lali sa personahe. Madali lang tabi pa di taragilid ako. Tamasira mo na ni istorya. Maura na, maksugusuran. Di sa madaling sabi na sa Malacanang na tabi pa di. Abang yaon duman mga ini nagpamarahaw muna duman sa second floor kan Max Restaurant. An sabi kan mga kapitan, tangani nga kitang sararuan sa nambayan, uniform sa nain karaon untang pamahawan. Para rito. Daing arap po. Kantidad 340 pesos. Yan, tigtara 340 sana. Yan. Kaya sa madaling sabi, habang naghahalat-halat nga kita katong ma-briefing, nahali sa palasyo. Di mga ngamon, uminabot na tabi pa di, duwang babae. Yan. Duwang babae briefing. Briefing duman di mga pwerte sa mga suloton baya, di magsarangli na naya kamota, naggabriyahe baya. Nganyan, oni na ngaya, dahil man nga kita dyan makakalaog sa Malacanang, lalo kay Executive Secretary, na dahil naka-dress code. Yan. Dress code. Pag-abot sa dress code, mabayad nga kamo ki tig to 2,300 each para sa parang jacket pa din na may logo sa kan Malacanang. Nagpapatak na sumitro kan sindikato. T-shirt ito tapos jacket. Irarong tapos jacket. Tapos may logo. Pagkatapos ngaya, makakalaog na kamo na mga kapitan, pero an mayoriya dahil man gabos na malaog, apat sa nangayan malaog duman. Paano gari may tibag ng istorya, makaduda na. Makakalaog sa Malacanang, makapagatortor nga kamo dyan, makalibot-libot, pero duman nga sa Executive Secretary Office, makakahampang nga, apat sa naan allowed. Hindi sa madaling sabi, burulnutan tabi pa diki 2,300 pesos. Sus, iyan na. Nakatipon ni 90,000 pesos. Kadakula. Mangamon, may uminabot na duwang lalaki, bali apat na. Iyo ito presumably nahali duman sa Executive Secretary Office. Iyo ito ang makuakan kwarta, tapos ang kabalyo ka to, dan ibabalik subado na, dress code na. So, pangrimati na. Uni na tabi pa de, may luminaog na sarong magayuno na girl, na nagsagin-sagin na ako ngaya, pwede bumakal ngaya kaan, ki 2,000, ayan ngaya, kung pirambayadan ngaya kan mga kapitan, iyo man ngayaan babayadan ko. Di sa total ngaya, kulang man ngaya kamo ki tulo pa nga nito, 44 barangays, tuluan dahil nakaiba. Di sa madaling sabi, pinabayad,
Pinabayad. Ito palang tabi pa di, NBI. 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 Subabae. So kwartang na tipo, na sa lamisa, nahampangan kan bali 4 na persona. So suspect na itong 4. So suspect na itong 4 na ito. Aha. Mhm. Di kan so nagbayad na sa beautiful girl na NBI nagpabisto ng NBI. Oho. Walang kikilos, walang gagamit ng cellphone. Ilatag dyan sa lamesa. Nagkabiriglas mga kapitan. Anong nangyari niya? Nagpitero-trikwil na. Oho. Si ibang kapitan, nagasurulog, nagasalida kan bado, tabi pa de. Pero dahil pa, so bako, so dress code, yung nga niyang pigalat, dahil naman makaluwas so duwang lalaki, kuha na nga ni, nakatimbre na sa NBI. Itong nga ngalasman kan mga kapitan, sisay nakatimbre sa NBI. Yan, oho. Ngunyan, sa madaling sabi, so kwarta, narekomiso kan NBI bilang ebidensya. Yan, oho. Ngunyan, pag-ali duman, isiniriblag so kapitan libo duman sa ibong na kwarto. Pagkasiblagan duman sa ibong na kwarto, di wala naman subado. Ito sa sindikato tabi pa de. Iyo, sindikato. Oho. Di nagarat sa mga kapitan nagburosis na wala nga kami digdiki partisipasyon o kung ano. Biktima kami. Kami ngayon iniba man sa tama. Uni nga actually ang mga pigagad sa mo, mga resolusyon, mga kung ano, mga program of works. Taigwa ngayon kaming tig 5 million na makukuha dyan sa Malacanang. Sinindikatong plus. Di walang kikilos, nakabody camp ngayon kami, mga taga-NBI kami. Pinagbasahan ki Miranda rights kung sa police, Miranda rights magay sa NBI. So 4 na suspitsado. Didakop tabi pa di sa 4. Duman mismo sa gate kan Malacanang. Talamalaog na sa napigahalat na sa nasususulogon. Talalaog na sa Malacanang daa. Sindikatong plus. Ito sa nang supaghagad ng kwarta tapang bakal limbado. Sindikato ng style. Uninan magkonswilo pa de. Habang nakukulong na so siniblag na duman sa suspect, so mga kapitan kan ginubatan. Ito palan, igwapanin sa rong grupo man, nahali digdi sa Albay. Puros man kapitan, na human unbriefing. Pagkaiba pati sa alkalde. Anong munisipyo? Tingin wala ta. Kuan ni kumay continuity ni tabi pa de. Dahil ko nangon nagkukuha. Dahil pagkukuha area. Nakulaw na istorya ini pang national ini pa de. Walang hiya. Sinindikato gamit ng Malacanang. Sindikato na makapitan. Asigurasyon kan NBI, kamo ngayon mga kapitan, arami na kamo biktima, magiging star witness kamo. Sinapangyari. Kinaparirma, kakasuhan so 4 na suspitsado. Pagkatapos, ito, iningayang kwarta, makukuha nindo pag decided ang kaso. Halat, itong 4 na itong sindikato, presumably, yun na ito so nag-imbitar ngayon sa nahali sa executive secretary. Salbay. Pahali digdi, may oni na ngayaya. Ayun, nagtatay mo na, iguan, yaon na ngaya dyan sa kwanta. Mas siyempre, may contact ito sa mga kapitana. Oni ngaya yaon na sa may area Kanaga. Uto si ABC, oni pa de. May oras ka pa? Medyo nakautan na nga na kita kay Indimar sa Ugaring. ABC! Day ka magdulag! Madali, tagak ko lang, istorya ini. Oto si ABC, Maurano Ugaring pa di. I-continuous ko na, to be continued na lang yung tabi pa din na istorya ko. Kay Indimar tabi hata, nakautan na kita. Nakura na istorya yan. Out na muna. Dakulan biktima kayo ni Digdi sa Albay. Isus ko. Iguang sarong munisipyo, Lahod, Gabos na kapital, Ubos, na biktima. Sige. Under investigation pa kan DCGB News. Sige. Jimmy na salita exclusive. Thank you so much sa kumpadring Jimmy. Dahil pagpunduan na yan, sindikato tabi na sindikato, mga kapitanes ng barangay, ginubatan, buda sarong munisipyo da, including ni Mayor, na sindikato ni sarong grupo na papatubod na iguning tag 5 million hali duman sa executive secretary, uto duman nadakop so mga suspetsado sa sarong restaurant sa Maxes sa Kataning kan na Palasyo Malacanang. Taon-taon din nakautan na kitang plus ka Indimar. Salamat ka sa iyong pag-antabay.
sa indong nadangog ang programa.